iga elusolandi kaasasündinud instinkt , meelt ja taju , mõistuse märgid , kõik need viitavad targa looja olemasolule . ta väärib kummardamist ja temasse tuleb uskuda . iga liigutus ja iga paigalseismine on tunnistajaks Jumala olemasolule . ja igas asjas on märk tema kohta , mis viitab sellele , et ta on üks . usk kõige kõrgemasse Jumalasse on kõige aluseks ja suurim kohustus prohvetilt rahul kui temaga küsiti , mis on parim tegu , ta ütles usk Jumalasse . usk Jumalasse täitub nelja samba läbi . usk kõige kõrgema olemasollu , usk tema olemusse issandana , usk tema ainuõigusesse olla kummardatud , usk tema nimedesse ja omadustesse . kõige kõrgem olemasolu on selgeimas selgem , lausa iseenesestmõistetav . sellele viitavad nii kaasasündinud instinkt , meeled kui ka mõistus . kõik universumis olev on sellele tunnistajaks . kõige kõrgem on öelnud , kas nad loodi mitte millestki või on nad iseenda loojad . kas nad lõid taevad ja maad ? tegelikult ei ole neil kindlat usku . usk Jumala olemusse issandana täitub uskudes , et ta on issand , looja ja elatise andja . talle kuulub täielik valitsemine ja asjade korraldamine mitte miski ei liigu ilma tema loata ja mitte miski ei seisa paigal ilma tema otsuseta . kõige kõrgem on öelnud , ütle , kes annab teile elatist taevast ja maalt . kellele kuulub teie kuulmis ja nägemisvõime ? kes toob surnust välja elava ja elavast välja surnu ? ja kes korraldab kõike ? ja nad ütlevad , Allah . ütle , kas te ei oleks siis jumalakartlikud ? usk kõige kõrgema ainus õigusesse olla kummardatud on usk , et ei ole kedagi kummardamisväärivat peale tema . seega ei tehta ühtegi kummardamis- tegu kellegi teise jaoks ega loodeta selle eest tasu kelleltki teiselt kui temalt . kõige kõrgem on öelnud . ütle tõesti minu palvus , minu ohverdamine , minu elu ja minu surm on Allahile , maailma Teistendale , kel ei ole ühtegi partnerit . sedasi on mind kästud ja ma olen esimene temale alistajate seas mis puutub usku Allahi nimedesse ja omadustesse , siis kohustuslik on välistada ta igasugusest efektist või puudusest , kinnitada talle need ilusad nimed ja ülevad omadused , mis ta on kinnitanud iseendale oma raamatus või oma sõnumitooja rahuol ka temaga sunnas . ning seda ilma moonutamiseta , tähenduste äravõtmiseta , küsimata kuidas täpselt ega sarnastamata . kõige kõrgem on öelnud ja Allahile kuuluvad parimad nimed , nii et paluge teda nendega ja jäta need , kes kalduvad kõrvale tema nimedest . Neile tasutakse selle eest , mis nad on teinud .